Республикӑри муниципалитетсем пӗрин хыҫҫӑн тепри Акатуйра савӑнаҫҫӗ. Иртнӗ канмалли кунсенче 18 тӑрӑхра ака-суха ӗҫӗсене вӗҫленӗ ятпа уяв иртрӗ. Ҫитес шӑматкун вара Комсомольски, Шупашкар, Етӗрне округӗсенче Акатуй пулать. Йӗпреҫсен кӗреки кӑҫал нихҫанхинчен тулли те пуян пулчӗ. Уява вӗсем тӗпрен ҫӗнетнӗ паркра йӗркелерӗҫ. Хӑнана республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та ҫитрӗ. Кӑҫал хуҫалӑхсем акана ытти чухнехинчен маларах тухрӗҫ. Мӗн палӑртнине вӑхӑтра пурнӑҫларӗҫ. Ака-суха ӗҫӗсем вӗҫленсен хресчен йӑлана кӗнӗ йӗркепе кӗрекене пухӑнать. Йӗпреҫ тӑрӑхӗнче кӑҫал уява ҫӗнелнӗ паркра ирттерчӗҫ. Ҫак парк пачах та урӑхланни мана питӗ савӑнтарчӗ. Мӗншӗн тесессӗн ҫак парка урӑхлатма темиҫе федераци тата регион Чӑваш Республики ятарлӑ программисене усӑ курни, вӗсене пӗрлӗхлӗ усӑ курни, комплекслӑ усӑ курни савӑнтарать. Паркӑн сӑн-сӑпатне хула таврашне хӑтлӑх кӳмелли программӑпа килӗшӳллӗн улӑштарнӑ. Кӑҫалта та ача-пӑча вылямалли лаптӑк вырнаҫтарнӑ. Сӑмах май, пӗлтӗртенпе республикӑри мӗнпур муниципалитетра пӗчӗккисем валли ҫавнашкал вырӑнсем йӗркелеҫҫӗ. Йӗпреҫ районӗнче 74-мӗш хут ӗнтӗ Акатуйне ирттерме паллӑ турӑмӑр. Ака ӗҫӗсене кӑҫал эпир чипер ирттертӗмӗр. Хамӑра хамӑр планланӑ япаласене ӗҫлесе пӗтертӗмӗр. Кӑҫалхине илсен эпир ытти ҫул улма лартман пулсан кӑҫал ҫӗрулми те лартрӑмӑр. Ака ӗҫӗсене пӗтернӗ хыҫҫӑн ӗнтӗ Акатуй тума шутларӑмӑр. Акатуй пирӗн ӗмӗрех пулнӑ Йӗпреҫре, ҫак паркра. Ку паркра ӗнтӗ эпир тӑватӑ ҫул Акатуй ирттереймерӗмӗр малтанхи ҫул. Пӗлтӗр ремонт ӗҫӗсем пынӑ пирки, юсав ӗҫӗсем пынӑ пирки урӑх ҫӗрте Акатуй ирттертӗмӗр. Ну, паян Акатуйне пӗтӗм халӑха чӗнсе Йӗпреҫ варринче ирттерме йышӑнтӑмӑр. Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчи хуҫалӑхсем ака кал-кал иртнине палӑртаҫҫӗ. Тӗш-тырӑ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 6 000 ытла гектар акса хӑварнӑ. Красный партизан колхоз та ҫурхи кун ҫулталӑк тӑрантарать тенине асрах тытать. Хире тухма тивни кӗтменлӗх пулман ҫӗр ӗҫченсемшӗн. Мӗн кирлине малтанах хатӗрлесе хунӑ. Акана 12 кун хушшинче вӗҫленӗ. Красный партизан хуҫалӑхӗ вӑл выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетессипе, сӗт суса илессипе ытларах ҫав ӗҫпе ӗҫлет. Вӑл енӗпе патшалӑх пулӑшу парать. Ҫав кашни литр сӗт суса илнӗ пуҫне хушса тата патшалӑх укҫа тӳлет. Ну, паллах, ку питӗ пысӑк пулӑшу пирӗн ял хуҫалӑх ӗҫченӗсемшӗн. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ пурте пӗлетпӗр уже миҫе ҫул правительство ҫак ҫӗнӗ техника илсен те ҫак техникӑна 40% таранах укҫине кайла тавӑрса парать. Уй-хир ӗҫӗсене ӑнӑҫлӑ вӗҫленӗ ятпа Йӗпреҫсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Уява пухӑннисем яланхи пекех спорт ӑмӑртӑвӗсенче тупӑшрӗҫ, юрласа-ташласа савӑнчӗҫ. Ялсен пурнӑҫӗпе ятарлӑ куравра паллашма май пулчӗ. Олег Николаева унта апат-ҫимӗҫпе тата вӗри чейпе сӑйларӗҫ. Ял хуҫалӑхӗнче нумай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа тӑрӑшакансене наградӑсем парса чысларӗҫ. Ҫавӑн пекех чи маттур хуҫалӑхсене палӑртрӗҫ. Акатуйра ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансен ҫемйисене те хисеп турӗҫ. Ҫӗршыв хӳтӗлевҫисен амӑшӗсене ҫар чаҫӗн командирӗн тав ҫырӑвӗсемпе хавхалантарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Игорь Зверев.